мерить ке, сразу тодод. Коллективлы 30 ар ни, нош видеокамералы та кышномуртъёс дышемын ӧвӧл, возьдасько. Та дыр ӵоже калык ансамбль куинь пол арганъёссэ воштӥз ни, асьсэос но воштӥськизы. Коллективе нырысь лыктэмъёс мӧйымизы. Егитъёссы коллектив ог вакытэ та кышномуртъёслэн будэм нылъёсынызы ик узырмиз вал, бызизы. Фаина Иванова но ӵапак со егитъёс пӧлысь. Табере репетициосы Вуж Мунён гуртысь ог 27 миськем кемысь вуэ. Мылкыдме уг вормиськы аслэсьтым. Всё, шуко, уг ветлы ни, Владимировналы но шуисько, монэ эн чортэ ни, мон уг ветлы ни, валэ. Нош чортон, мылкыдме аслэсьтым ачим уг вормиськы. Мыноно кожасько. Вань кнопкаостэс дасяды и... Та кышномуртэз Екатерина Антонова коллектив кылдытэм дырысен аспӧртэм арган висёнэн черламын шуимы ке, ум янгышалэ. Аргантэк, ог-огзытэк табере соос одӥг нуналзэс но ортчытыны уг быгато. Крезьгуро удысын тодон-валан басьтэм адямизы одӥг, ансамбльлэн али кивалтӥсьсы Татьяна Михайлова гинэ. Мукет коллективъёсты тани адӟиськод, сыӵе зол коллективъёс, сыӵе зол экто. Милемлы нош мармылы меда синмасько шуса, куддыр паймиськом но и куддыр выступатьтыны но. Ой, кызьы меда выступатьтом, ой, асьмеос быгатом меда. Тӥни озьы но куректӥськом но, нош опять адямиос, зритель, нош умой, сыӵе зол пумита но, и сэре ми паймиськом ини бон, милемлы но, значит, паймыны можно шуса. Ансамбльын коллектив кылдон аре сямен ик арганэн шудӥсьёс пӧртэм удысъёсын тыршо: магазин, гурт возёс, школа. Школа директорын ӵош арган кыска дышетскисез но. Сперва необычно потэ вал школаын со мукет ролез, а лыктӥськод коллективе, вообще мукет луэ. Хоть тон доярка мед луы, хоть тон кунян сюдӥсь, хоть тон продавец, хоть тон директор, ми ваньмы одӥг кадесь. Со мынам семьяе. Нош семья сярысь веранзы та кышномуртъёс понна огшоры кылъёс ӧвӧл. 30 ар ӵоже туж трос ӵошен ортчемын. Воштӥсьёссы но будо, тросэн уг ке но, шумпотто. Старший классэ вуи ке, бадӟым коллектив доры лыкто шудыны. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.